Minglabar Sita Mudu Daye What the Buddha taught podcast Gani Alum Biami Chuzo Library Dinema Ro Zaduta Aria Disar Jauye Part 2 Pabiadoma Pipare Shiyama Chapter 5 The fourth novel true Maga Disar But my buying period Tila a buying of Papia be pipare. Dinema ro Tamari a buying of Papia my pipare. Next comes mental disciplines, in which are included three other factors of the Eightfold Path, namely right effort, right mindfulness or attentiveness, and right concentration. Number 6, 7, and 8 in the list. Not a lara yagaro mental discipline look correct. Tamari abayin pibare, in which are included three other factors of Eightfold Path. Magin shipare got the chado don't check pare ya pibare tamari abayingaro. Erariga bari less or right effort look correct, dama wayama abay, right mindfulness look correct, domo right attentiveness look correct, dama tatine, right concentration look correct, dama tamari, sari api, nobe Eightfold Path, magin shipariga namet chow kun shidu jao pipare. Right effort is the energetic will to prevent evil and unwholesome states of mind from arising, and to get rid of such evil and unwholesome states that have already arisen within a man, and also to cause to arise good and wholesome state of mind not yet arising, and to develop and bring to perfection the good and wholesome state of mind already present in a man. Man can atomu tama wayama suraga. Namete anine to prevent evil and unwholesome state of mind from arising. So during me manine macamone agudu city ma pip boya gagwe dread atobi magagwe. To get rid of such evil and unwholesome state that had already arisen within a man. People bidaro kuna biore so twinine macone agudu city go pay sharp boya dread atode long love atode effort, and the method to produce, to cause to arise good and wholesome state of mind not yet arising. Mapit the dancing gaumone, Kona city, sentiment, Gudo city, people labo and as I told Muye. Now so the kuanine to develop and bring to perfection the good and wholesome state of mind already present in a man. People dishi bidaro alo dancing mumyada zayde kudo zayde go bobima do that boamia boyan do alo pinzwaro sendari nebo no long la ne pure man can it long la pu mu man can it ato chimyo go right effort look cover right mindfulness or attentiveness is to be diligently aware, mindful and attentive with regard to the activities of body, kaya, sensations or feeling, vedana, the activities of mind, chitta, ideas, thought, concepts and things, dhamma. The practice of concentration on breathing, anapanasati, is one of the well-known exercises connected with the body for mental development. There are several other ways of developing attentiveness,
in relation to the body as mode or meditation. With regard to sensations and feeling, one should be clearly aware of all forms of feelings and sensations, pleasant, unpleasant, and neutral, of how they appear and disappear within oneself. So right mindfulness လို့ပြောတဲ့တဏ္မာတတိပေါ့။ဒါမှမဟုတ် right attentiveness လို့လည်းပြောလို့ရတယ်။အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ is to be diligently aware, mindful and attentiveness. So တောက်လျှောက်အောက်မေ့နေတယ်တတိပြုနေတယ်မလွတ်စေပဲနဲ့အတင်းကမှအပက်တကုတ်လုံးလာပြုတ်ပြီးမှစောင့်ကြည့်နေတယ်တတိပြုနေတယ်မျိုး။ဘာတွေကိုလဲဆိုတော့ the activities of the body ကာယကိုယ်တွင်ဖြစ်ပျက်နေတဲ့လှုပ်ရှားမှုတွေလှုပ်ဆောင်မှုတွေကာယနဲ့ဆိုင်နေတာတွေပေါ့နော် and sensations of feeling ဝေဒနာနဲ့တွေ့ထိခံစားရမှုတွေနဲ့ and number 3 are the activities of the mind စိတ်အတွင်းမှာဖြစ်ပျက်လှုပ်ရှားနေတဲ့အရာတွေစိတ်ရဲ့ activities တွေကိုစောင့်ကြည့်ရယ် and number 4ကတော့ ideas or thought or conception or things ဆိုအဲ့လိုစိတ်ကူးအကျဉ်းဉာဏ်တွေတွေးတောယူဆမှုတွေအကြောင်းအရာတွေဆိုဒါတွေဓမ္မလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီအရာတွေကိုပြင်းပြင်းထန်ထန်လုံးလာပြုတ်ပြီးမှတိတိကျကျစေစေငါငါမလွတ်ဖ ೇನೆ စောင့်ကြည့်တတိပြုနေတဲ့အမျိုးကို right mindfulness မှန်ကန်တဲ့အောက်မေ့တတိပြုမှုမှန်ကန်တဲ့အောက်မေ့မေတ္တာမှုလို့ခေါ်တယ်တဲ့ The practice of concentration on breathing anapanasati is one of the well-known exercises connected with the body for mental development. So mental development ဖြစ်ဖို့ရအတွက်စိတ်တွေတည်ငြိမ်ရင့်ကျက်ဖို့ရအတွက်အဲ့လိုပြုလုပ်တဲ့ exercise တွေအများကြီးရှိတယ်။အဲ့ထဲမှာအာနာပါနစတိပေါ့အာနာပါန meditation ပေါ့ဝင်သက်ထွက်သက်ကိုတတိပြုပြီးမှစောင့်ကြည့်ရတဲ့အလုပ် meditation အလုပ်အဲ့ဒါကတော့လူသိများတယ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့ဒါကခန္ဓာကိုယ်နဲ့ဆက်ဆက်နေတာ like breathe in breathe out လုံးမှာတော့ခန္ဓာကိုယ်နဲ့ဆက်ဆက်နေတာပေါ့လေနော် And there are several other ways of deploying attentiveness in relation to body as mode of meditation. So အဲ့လိုကမ္ဘာထမ်းအနေနဲ့တခြားခန္ဓာကိုယ်အခြေခံပြီးမှအားထုတ်ရတဲ့ meditation တွေလည်းအများကြီးရှိတယ်တဲ့ဆိုပါတော့ maybe 6ခုလောက်ရှိတယ်ပေါ့လေနော် And with regard to sensations and feeling sensation or feeling တို့တွေ့ထိမှုတို့ခံစားမှုတို့နဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့ one should be clearly aware of all forms of feeling and sensation. So တို့ရအားထုတ်တဲ့လူကဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုပြပြတာတာရှင်းရှင်းလင်းလင်းကိုမှတတိပြုနေရမယ်ဘာတွေလဲဆို all forms of feelings and sensation အဲ့လိုထိတွေ့မှုခံစားမှုဝေဒနာတွေအားလုံးကိုရှင်းရှင်းလင်းလင်းကိုမှပဲတတိရှိပြီးမှနေရမယ်အဲ့ဒီတတိဘာတွေလဲဆိုအဲ့ခံစားမှုတွေ pleasant လည်းပါတယ်ကောင်းတဲ့ဒုက္ခဝေဒနာလည်းပါတယ် unpleasant လို့ခေါ်ရမကောင်းတဲ့ဒုက္ခဝေဒနာလည်းပါတယ် neutral လို့ခေါ်တဲ့ကောင်းတယ်လည်းမဟုတ်မကောင်းတယ်လည်းမဟုတ်တဲ့ဥပ္ပခဝေဒနာလည်းပါတယ် so အဲ့ဒါတွေအားလုံးကို how they appears and disappear within oneself တို့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်အတွင်းမှာတို့ရဲ့တန်တန်အတွင်းမှာဘယ်လိုပေါ်လာလဲဘယ်လိုပျောက်သွားလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကိုကောင်းကောင်းတို့တွေတတိရှိနဲ့စောင့်ကြည့်နေတဲ့ meditation မျိုးတဲ့ဒါကိုတော့ဝေဒနာနုပတနာလို့ခေါ်တာပေါ့ Concerning the activities of mind one should be aware whether one's mind is last food or not given to hatred or not deluded or not distracted or concentrated etc. In this way one should be aware of all movements of one's mind how they arise and disappear. Concerning the activities of mind, say it, look some one should be aware whether one's mind is last food or not. So, Dori Abelumio, the Dishiniab,
ဒီတစုံတယောက်ရဲ့စိတ်ထဲမှာတစုံတယောက်ဆိုကိုယ်တိုင် meditation လုပ်တဲ့လူရဲ့စိတ်ထဲမှာရာဂတွေရှိနေလားသို့မဟုတ်ရာဂတွေကင်းလွတ်နေလား even to hatred or not ဒေါသတွေနဲ့ဖုံးလွှမ်းနေလားသို့မဟုတ်ဒေါသတွေကင်းစင်နေလားဒီလူတွေဆိုတော့မောဟတွေရှိနေလားမောဟတွေကင်းနေလား distracted or concentrated တို့ရဲ့စိတ်ကပြန့်လွင့်နေလားသို့မဟုတ်လို့ရှိရင် concentrated တမာတိကောင်းနေလားစူးစိုက်မှုရှိနေလားဇာတိအဖြစ်စုစုပေါင်း16မျိုးရှိတယ်နော် In this way one should be aware of all movement of mind စိတ်ရဲ့ movement တွေအားလုံးကိုဒီနည်းနဲ့တို့တွေကတတိရှိပြီးမှနေရမယ် How they arise and disappear တို့တွေဘယ်လိုဖြစ်လာရဲဘယ်လိုပျောက်ကွယ်သွားရဲဆိုတဲ့ဟာကိုပေါ့နော်ဒါကိုချိတ္တနုပဒနာစိတ်တနုပဒနာလို့ခေါ်တယ်တဲ့ As regards ideas thoughts conceptions and things one should know their nature how they appear and disappear how they are developed how they are suppressed and destroyed and so on these four fundamental cultures or meditations are treated in detail in the Satipatthana Sutta setting at our mindfulness as regard ideas အတွေးခေါ်တွေ idea တွေစိတ်ကူးတွေ thoughts တွေအတွေးတွေ conception တွေးမြင်ယူဆကြတဲ့ and things သဘောတရားတွေအဲ့ဒါတွေအားလုံးနဲ့ပေါင်းဆက်ပြီးအဲ့ဒါတွေနဲ့ဆက်ဆိုင်တဲ့အရာတွေကိုတဲ့ when you know their nature သူ့ရဲ့သဘာဝကိုသိရမယ် how they appear and disappear အဲ့ဒါတွေမကတယ်ဘယ်လိုပေါ်လာတယ်ဘယ်လိုပျောက်သွားတယ်ဒါကိုလည်းသိရမယ်how they are deployed and how they are suppressed and destroyed and so ဒါပြင်အဲ့ဒါတွေဘယ်လိုတိုးတက်လာတယ်ဘယ်လိုနှိပ်ကွပ်ထားတယ်ဘယ်လိုချေမုန်းသွားတယ်ဆိုတာတွေအားလုံးကိုနားလည်ရမယ်တဲ့ This full form of mental culture ဒီ mental culture ဆိုတာဘာဝနာလို့ခေါ်တယ်နော် or meditation ပေါ့နော် mental culture လို့ပြောတဲ့အရာတွေဘာဝနာလို့ပြောတဲ့ဟာတွေအဲ့ဒီစိတ်ကိုဒီငြိမ်ရင်းချက်စေတဲ့ဟာတွေပေါ့နော်အဲ့ဒီ၄မျိုးကိုတဲ့ are treated in detail in the Satipatthana Sutta အဲ့ဒါတွေကိုတတိပဋ္ဌာန်တုတ်ထဲမှာအသေးစိတ်ရှင်းလင်းဖော်ပြထားတယ်တဲ့အဲ့ဒီကမ္မထန်နဲ့ပတ်သက်ပြီးကမ္မထန်၄မျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီး The third and last factor of mental discipline is right concentration leading to the four stages or jhana generally called trance or reclinement. In the first state or jhanas, passionate desire and certain and wholesome thoughts like sensual lust, ill will, languor, worry, restlessness, and septic dogs are discarded, and feelings of joy and happiness are maintained along with certain mental activities. In the second stage, all intellectual activities are suppressed, tranquilities and one-pointedness of mind developed, and the feelings of joy and happiness are stay retained. In the third state of feelings of joy, which is an active sensation, also disappears, while the dispositions of happiness still remains, in addition to mindful equanimity. In the fourth state of jhana, all sensations, even of happiness and unhappiness, of joy and sorrow, disappear. Only pure equanimity and awareness remaining. The third or last factor of mental discipline is right concentration. So တတိယမြောက်ဒုမို့နောက်ဆုံးလည်းဖြစ်တဲ့ဒီတမာတိအပိုင်းမှာပါတဲ့အားကတော့ဗာလဲဆိုတော့ mental right concentration ပေါ့ right concentration ဆိုရယ်တမာတိပေါ့တမာတိမှာဆို leading to the fourth state of jhana ဇန်အင်္ဂါ၄ပါးကိုရရှိစေနိုင်တဲ့တည်ငြိမ်မှုမျိုးကိုဖြစ်စေတယ်အဲ့ဒါတွေဘာလို့ခေါ်လဲဆို generally called trance or reclinement ဆိုတော့အဲ့ဒါဇန်လို့ခေါ်တယ်ပေါ့
in the first state of jhana, it is a patama sema solution. Passionate desires and certain and wholesome thoughts. Passionate desire, wutu kama ne kilitari, arariani bima, kinse biro, like sensual lust, lopure, kamagoni, illusion, yari, ilwe, macon, jan, say the Biavara corabole, languel, core, time my move, leyland, time my muri, and worries and restlessness, look core. Say my name at that movie and then septic dog look for it. You might read or movie. That is are discardable. I had a go on pay out of it. So I had a call it newer and another core, Gamis and newer and a Biavara newer and a Tina made a newer and a Odessa go with a newer and which case I newer another other core, Alright, feelings so alright, Machiro and alright, bed habit or cannot bed happy party chile. Feelings of joy, happiness are maintained along with certain mental activity. So rather nothing PD China Jin Duka Ari Machine. Alright, never the mental activities machine. In the second stage, Dudia Zen, say outright, so Babi Riders, all intellectual activities are suppressed. Tranquilities and one pointness of mind deplore, and the feeling of joy and happiness and stay remain. So, I the intellectual activities, the Gensi, Tridomo, Resina, Risari, Dinya, mine, but the Harry, Arinia, Lo Shamu, Alum, Pine Libero, Babashi, the Sego. Sable my suicide champion, I do Jilin Biatare, do your beating to cut in the sheet, In the thought state, the feeling of joy, which is at the sensations, also disappears, while the disposition of happiness still remain in addition to mindful equanimity. The dear then, see outright so. A tinge the canzaya or knitting pity, knitting pity, Ramabe, pay like it, soon pay like it, so be like biro, sego, say mave, suicide habiro, or dingy biro, do my party, where she let the China move the Kurego, didn't canzare equanimity of your ubicave, didn't she? And the fourth. In the fourth state of jhana, as the Rota Zen Sima, so all sensations, even of happiness and unhappiness, of joy and sorrow, disappear. So I'm not saying Dukkha Vedanarigo, Piti, so in Bubamu, Dogario, a go long patient ravi. When I went there, a go long came here. Only pure equanimity, Ube Calbure, and Yimia Piet, sickly with the damage she needed. And awareness remaining at the delay, the habit journey. That's the root of them. Thus, the mind is trained and disciplined and developed through right effort, right mindfulness, and right concentration. The Loni happy do a sacred blue train a man, discipline piano a man. Barinelli through right effort, Dhamma Vayama, mankind atomuye, right mindfulness, mankind tatiye, right concentration, mankind tamadi, Bobima do a sego, Tame we near do a sego, tame look time, discipline look time, so much the remaining two factors, namely right thought and right understanding, go to constitute wisdom. Now, Janet Nakubo, not making Shibama, Shima Donku, who didn't have pure, didn't pure Donku, Chauku be Doris, or no Naku, right thought and right understanding of pure. Dama Dinga Bane, Dama Deti, Erina Kugaro, Pinya by my party, and Yan Pinya Yamia Pizone, right or Dama Dinga Baza as a man can agency move. And right views of man can hit a me, right understanding. So the right thought, the thought or
selfless renunciations or detachment to the life and thoughts of non-violence, which are extended to all beings. It is very interesting and important to note here that thoughts of selfless detachment, love, and non-violence are grouped on the side of wisdom. This clearly shows that true wisdom is endowed with these noble qualities, and that all thoughts of selfish desire, ill will, hatred, and violence are the result of lack of wisdom. In all spheres of life, whether individuals, socials, or political. Right thought, မှန်ကန်တဲ့အတွေးအကြံမှန်ကန်တဲ့အတွေးအကြံဆိုတာ denote the thought or selfless renunciation and detachment. Thought of love and thought of non-violence. So မှန်ကန်တဲ့အတွေးမြင်ဆိုတာဘာကိုပြောတာလဲမှန်ကန်တဲ့ မှန်ကန်တဲ့အကြံစီနော်မှန်ကန်တဲ့အကြံစီဆိုတာဘာကိုပြောတာလဲဆိုတော့တဲ့ကိုကြိုးစွန့်လို့ခြင်းလို့တတ္တဝါပေါင်းတတ္တဝါတွေပေါ်မှာမေတ္တာစိတ်ထားတာတော့ non-violence ဆိုတော့အဝိဟိတပေါ့ရက်ဆက်ကြမ်းကြုတ်မှုတွေမရှိတဲ့ဟာတွေနဲ့ဆက်ဆက်တဲ့ကြံစီမှုတွေဖြစ်တယ်နော် This is very interesting and important to note here that total self-led detachments, love, and non-violence are grouped into the side of wisdom. ဒီနေရာမှာစိတ်ဝင်စားစရာရှိတယ်နော်ကိုကြိုးဆွလို့လိုခြင်းတို့မေတ္တာစိတ်တို့ကြမ်းကြုတ်တဲ့ရက်ဆက်တဲ့စိတ်ကိုဖယ်ရှားထားခြင်းဆိုရယ်အဲ့ဒီဉာဏ်ပညာအဲ့ဒါတွေကို wisdom အပိုင်းမှာပေါ့ဉာဏ်ပညာအပိုင်းမှာထည့်ထားတာစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတယ်တဲ့ This clearly shows that true wisdom is endowed with these noble qualities and that all total selfless desire, selfish desire, ill will, hatred, and violence are a result of lack of wisdom. In all spheres of life, where individual, social, or political. ဒါကိုထောက်ရှုခြင်းအပြင်တကယ်ဉာဏ်ပညာအစစ်အမှန်ရှိတဲ့လူကခုနပြောရမွန်မြတ်တဲ့အရေးချင်းတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေကိုလည်းပြည့်စုံကြောင်းကိုလည်းသိနိုင်တယ်ဒါအပြင်သူကသူ့ရဲ့ပုံကိုရေးရ individual ပုံကိုရေးရမှာတွေမဟုတ်ဘူးတခြားတော့ social ပြောရလူမှုရေးရဟောနိုင်ငံရေးတွေမှာဟောနော်အဲ့ဒီအရာရာတိုင်းမှာတကူကောင်းစိတ်ထားတွေဒေါသတွေအာဃာတတွေရက်စက်ကြမ်းကြုတ်မှုတွေအဲ့လိုစိတ်ထားရဘယ်လိုဖြစ်ဘာကြောင့်မလို့ဖြစ်လာတာလဲဆိုတော့အမျိုးမြင်ကင်းမဲ့လို့ဖြစ်လာပညာအမျိုးမြင်ကင်းမဲ့လို့ဖြစ်လာဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒါရဲ့စန့်ကျင်မဲ့ဖြစ်တဲ့ကိုကြိုးစွန်းအနစ်နာခံရတို့မေတ္တာထားတဲ့စိတ်တို့ကြမ်းကြုတ်ရက်စက်တဲ့စိတ်တို့ကိုဖယ်ရှားထားတဲ့ဟာတွေအဝိထိန်တာဆိုတဲ့ဟာတွေကိုပညာအပိုင်းမှာထည့်ထားတာတဲ့အဲ့ဒါတွေမလုပ်တဲ့သူတွေကတကယ်တမ်းတော့ပညာအမျိုးမြင်နေလို့ဖြစ်တာလေနော် And the next is right understanding is the understanding of things as they are and it is the four noble truths that explain things as they really are. Right understanding therefore is ultimately reduced to the understanding of Four Noble Truths. This understanding is the highest wisdom which sees the ultimate reality. According to Buddhism, there are two sorts of understanding. What we generally call understanding is knowledge, an accumulated memory, and intellectual grasping of a subject according to certain given data. This is called knowing accordingly, anubodha. It is not very deep. Real deep understanding is called penetration, patiweta. Seeing the thing in its true nature without names and label. This penetration is possible only when the mind is free from all impurities and is fully developed through meditation. Right understanding is the understanding of things as they are, and it is the Four Noble Truths that explain things as they really are.
so အဲ့ဒါဘာတွေကိုနားလဲတာလဲဆိုတော့မှန်ကန်တဲ့အမြင်ဘာတွေကိုမြင်တာလဲဘာတွေကိုနားလဲလာတယ်လဲဆိုတော့အကြောင်းအရာတွေကိုမဖောက်မပြန်မှန်ကန်စွာသိမြင်နားလဲခြင်းဖြစ်တယ်တဲ့အရိယသစ္စာ၄ပါးအကြောင်းတရားကိုမဖောက်မပြန်မနဲ့မှန်ကန်စွာရှင်းလင်းဖော်ပြထားခြင်းပဲဖြစ်တယ် The right understanding therefore is ultimately reduced to the understanding of four noble truth ပေါ့နော်ခုနပြောရအရိယသစ္စာ၄ပါးကိုမဖောက်မပြန်ရှင်းလင်းထားတဲ့ဟာဖြစ်တယ်တဲ့ This understanding is the higher wisdom which sees the ultimate reality အဲ့ဒီနားလေမှုအဲ့ဒီအမြင်မှန်ကန်မှုဆိုတာအမြင်မှာဆုံးပဲအထွတ်အထိပဲသစ္စာ၄ပါးကိုကောင်းစွာသိမြင်နားလဲတာကိုတမ္မာဒိဋ္ဌိမှန်ကန်တဲ့အမြင်လို့ခေါ်ရတယ်အဲ့လိုမျိုးပရမတ္ထတရားလို့ခေါ်တာပေါ့နော်ပရမတ္ထတရားတွေကိုထိုးထွင်းသိမြင်ခြင်းဟာဉာဏ်ပညာအရာမှာဆိုအဲ့ဒါအထွတ်အထိပဲအမြင့်ဆုံးပဲ According to the Buddhism နဲ့ Buddhism အလိုရ there are two sources of understanding နဲ့နားလည်မှုသိမြင်နားလည်မှုဆိုတာနှစ်မျိုးရှိတယ်တဲ့အဲ့ဒါဘာလဲဆို what we generally call understanding is knowledge and an accumulated memory and intellectual grasping of subjects according to certain given data so ယေဘူးကအပြင်တို့တွေနားလဲသိရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာပါလဲဆိုမှတ်ဉာဏ်နဲ့စီးပူးလေ့လာထားတဲ့အသိဉာဏ်တွေနဲ့အချက်လက်တွေနဲ့အဲ့ဒီအကြောင်းအရာတစ်ခုခုကိုမြင်ဉာဏ်ပြီးမှပိုင်းခြားသိမြင်တတ်တဲ့ဉာဏ်စွမ်းကိုခေါ်တာ so this is called knowing accordingly အနုဘောဓာအဲ့ဒါကိုအနုဘောဓာလို့ပြောတယ် accordingly ကိုလျောက်ပတ်စွာသိခြင်းလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီသိမြင်တဲ့ဉာဏ်ကိုနော်အဲ့ဒါသိပြီးနဲ့နေခြင်းမရှိဘူးပေါ့နော် it is not very deep သိပြီးနဲ့နေခြင်းမရှိဘူး real deep understanding is called penetration ပฏิဝေဒတကယ်ကိုမှနဲ့နေထိုးထွင်းပြီးသိမြင်ခြင်းကြောင့်ပฏิဝေဒလို့ခေါ်တယ် seeing the things in its nature without names and label သူတဘာဝကိုခုန names တွေ labels တွေအမည်နာမပညာချက်တွေအကုန်လုံးဖယ်ပြီးတဘာဝအစစ်မှန်တိုင်းသိခြင်းကိုခေါ်တာ This penetration is possible only when the mind is free from all impurities and is fully developed through meditation အဲ့ဒီရဲ့ထိုးထွင်းသိမြင်တဲ့ဉာဏ်ကိုကြတော့အဲ့ဒီရဲ့စိတ်အစဉ်တမ်းမျိုးကိုကြတော့စိတ်အညစ်အကြေးတွေအားလုံးကင်းစင်ပြီးမှရတယ်မျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါရဘယ်ကနေရလဲဆိုတမထဝိပဿနာလဲအထူးသဖြင့်တော့ကမ္မထဝိပဿနာလုပ်ငန်းတွေလုပ်ပြီးမှအဲ့လိုမျိုးအမြင်မှန်မှုမျိုးရတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့ဒီကမ္မထနဲ့တာပဲရနိုင်တယ်ဒီတိုင်းတင်ယူလေ့လာပြီးမှဘယ်လိုမှမရနိုင်တဲ့ဉာဏ်မျိုးပေါ့နော် From this brief account of the path one may see that it is a way of life to be followed practiced and deployed by each individual this is self-discipline in body word and mind self-development and self-purification it has nothing to do with belief prayer worship or ceremony in that sense it has nothing which may popularly be called religious it is the path leading to the realizations of ultimate reality to complete freedom happiness and peace through moral spiritual and intellectual perfections so အထက်မှာပြောခဲ့တဲ့ဟာတွေ part တွေပေါ့နော်အဲ့ဒီမဂ်ကင်ရှိပါရအားလုံးပေါ့နော်အဲ့ဒီမဂ်ကင် land ဆိုတာတွေကတဲ့ when we see that it is a way of life to be followed practiced and deployed by each individual so သုံးတူတယောက်ချင်းစီအားနေပြီးမှအဲ့ဒါကိုလိုက်လို့ရမယ့်အရာတွေအဲ့ဒါကျင့်ကြံရမယ့်အရာတွေအဲ့ဒါတွေကိုပွားများအားထုတ်ရမယ့်အရာတွေဘဝနေနည်းအဖြစ်လုပ်ရမယ့်ဟာတွေ it is self discipline in body word and mind self development and self purification so အဲ့ဒါတွေက body word and mind လို့ပြောရဲကိုယ်နှုတ်စိတ်ကိုယ်နှုတ်နှလုံးပေါ့သုံးပါလုံးကို self discipline ကိုယ့်ဟာကိုယ်ကောင်းကောင်းထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ရမယ့်ဟာတွေ
self deployment ကိုလည်းကိုဖွင့်ပြောအောင်လုပ်ရမယ်ဟာ self purification ကိုတန်းစင်စင်ကြအောင်လုပ်ရမယ်ဟာဒီကာယကံဝစီကံမနောကံနေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ it has nothing to do with belief prayer worship or ceremony so အဲ့ဒါကိုသွားပြီးမှအခမ်းအနားတွေကိုယ်ွယ်ယုံကြည်မှုတွေရှ िख ိုးပူဇော်မှုတွေပါဒမှုတွေလုပ်ပြီးမှလုပ်နေစရာဘာမှအကြောင်းမှမရှိဘူး in that sense that has nothing which may popularly be called religious so အဲ့တော့တို့ရအခုခေတ်မှာပြောနေတဲ့ဘာသာရေးဆိုတဲ့လူတွေအများပြောနေတဲ့ဘာသာရေးကြီးညိုမှုမျိုးနဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူးအဲ့ဒီမဂ်ကင်ရှိပါဒီနေရာမှာကိုဗုဒ္ဓဘာသာတရားဟုတ်လားမဟုတ်လားဆိုရှင်းသွားတယ် although we so call ဗုဒ္ဓဘာသာပေါ့ဗုဒ္ဓဘာသာလို့ပဲခေါ်နေပေမဲ့လို့တကယ်တမ်းတော့ဘာသာရေးကိုယ်ွယ်ယုံကြည်မှုကြီးညိုမှုပူဇော်ပသမှုအလုပ်တွေလုပ်နေရမယ်မျိုးမဟုတ်ဗုဒ္ဓဘာသာဘာလို့ရမှာလဲဆိုအဲ့ဒီအစားကိုယ်နှုတ်နှလုံးသုံးပါးလုံးကိုဒီမဂ်ကင်ရှစ်ပါးနဲ့ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်နေရမှာအဘက်တစ်ခုကြိုးစားနေရမှာအဲ့ဒီအပြင်စိတ်ကိုစင်ကြယ်အောင်လုပ်နေရမှာ This is the path leading to the realizations of ultimate reality to complete freedom happiness and peace through moral spiritual and intellectual perfections so အဲ့ဒီလိုအားဖြင့်တေလာတမာရီပညာဆိုတဲ့အင်္ဂါ၃ရဲ့အားဖြင့်ပြည့်စုံစွာထူထောင်ပြီးမှအဆုံးစွန်သောငြိမ်းအေးခြင်းချမ်းသာခြင်းလွတ်ငြိမ်းခြင်းဆိုတဲ့နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းလို့တို့ရကျင့်ကြံမှာဒါမှဗုဒ္ဓဘာသာစစ်ဗုဒ္ဓဝါဒီစစ်တွေဖြစ်မှာအဲ့လိုမဟုတ်ပဲဘာသာရေးနဲ့ပဲပူဇော်ရပါတာရရှ िख ိုးရဒီလောက်နဲ့ပဲပြီးနေတယ်ဆိုမဟုတ်ဘူးပေါ့ကျင့်ကြံအားထုတ်ရမယ့်အရာတွေဒီနေရာရဲ့တိတ်သဘောကျစရာကောင်းပါတယ်အထူးသဖြင့်လူငယ်တွေဆိုသဘောကျမှထင်ပါတယ် In Buddhist countries there are simple and beautiful customs and ceremonies on religious occasions. They have little to do with the real path, but they have their value in satisfying certain religious emotions and the needs of those who are less advanced and helping them gradually along the path. So, ဗုဒ္ဓဘာသာတိုင်းပြည်တွေမှာ like မြန်မာပြည်တို့ဘာလို့လို့မျိုးဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားပါတယ်ဆိုတဲ့တိုင်းပြည်တွေမှာ There are simple and beautiful customs and ceremony on religious occasion. So ဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အခါကြီးရဲ့ကြီးတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တေကိုရိုးရှင်းပြီးတေကိုလာပါတဲ့အလေးအထားတွေပွဲလန်းတပင်တွေရိုးရာဓလေ့တွေပြုလုပ်ကြတယ်ပူဇော်ကြတယ် They have little to do with the real path. မဂ်ကင်တရားနဲ့နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းမဂ်ကင်လမ်းနဲ့တော့အဲ့ဒါဒီနေရာဘာမှမဆိုင်ဘူးတဲ့ခုနက ceremonies တွေနော်အခါကြီးရဲ့ကြီးမှာလုပ်နေပါတယ်ဆိုတော့ဟာရဘာမှမဆိုင်ဘူးနိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းနဲ့ but they have their value in satisfying certain religious emotion ဆိုဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကြီးညိုစိတ်တွေစိတ်ခံစားမှုတွေကိုတော့အနေနဲ့များတော့ satisfy ဖြစ်စေမှာပေါ့လေနော်သူတို့အနေနဲ့များတော့ကျင့်နေစီမှာပေါ့လေ the needs of those who are less advanced ပေါ့အဲ့လိုတချို့တွေမရင်ကျက်သေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘာသာတရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှကိုယ်ဝေယုံကြည်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မရင်ကျက်သေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနှုနယ်သေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်ကတော့ okay ဒီလိုပွဲလန်းတပင်တွေလှုပ်ချင်အဖြစ်သူတို့ကို so called ဘာသာရေးအာသာပြည့်စေမှာပေါ့လေနော်ဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ခံစားမှုတွေအနေနဲ့များတော့အာသာပြည့်စေမှာပေါ့အဲ့ဒီကနေတစင် helping them gradually along the path မဂ်ကင်လမ်းပေါ်ရောက်လာဖို့အကူအညီပေးနိုင်တယ်ဆိုရင်တော့ကောင်းတာပေါ့လေတို့မဟုတ်ဘဲတော့အဲ့ဒီရဲ့ထုံးတမ်းစင်လာတွေအဲ့ဒီ ceremonies တွေလုပ်နေတာက so အလကားပဲတဲ့မဂ်ကင်လမ်းနဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူးတဲ့အဲ့ဒီကနေတစင်ရောက်လာခဲ့တယ်ဆိုရင်တော့မစိုးဘူးပေါ့လေနော်ဘာသာရေးအာသာဖြစ်နေတာမျိုးတွေမဟုတ်ပဲနဲ့With regard to the Four Noble Truths, we have four functions to perform. The first Noble Truth is dukkha, the nature of the life, it is suffering, its sorrows and joys, its imperfections and unsatisfactoriness, its impermanence and insustainability. With regard to this, our function is to understand it as fact clearly and completely,
Prenya. So this are live and better be my teacher, leacher, never be Doritilo, looks on make a leakushi, no? No matter but tomatoes are doka this are. Doka this are, I doka this are, ya, but why it the body are sim many? Why it the gig with do carry? Araria pio shui mu sin ye mu, mabizo muri, and knit that poya hamishi muri, and nobilo matimi muri, no? A county machine muri. Sorry, Ala Muduria. Shinshin and PB songs on Nale, I'm a brain yard. Gong on clearly understood Piamaya. Abtama Doka this out, Lupia Mahari. The John Doka John the Gonzia Male was in Pioba Ubari. The second retro is the origins of Dukkha, which is desire, thirst, a complaint by all other passions, defilements, and impurity. A mere understanding of this fact is not sufficient. Here, our function is to discard it, to eliminate, to destroy, and eradicate it. Bahataba. To do the area this appeared, to the this appeared, Dana Ruba, Doka Pijamono, Dana Nedua, the Charo, Kilita, and Yiji, Mumoni, Alomo, Doka Pisi Harry, Doka the Moody at this area. Eri Doka the Moody at this hour, Dio Mianele Mabidu, Eri Gileda Danarigo, soon pay Piao Pia Si, a Miakani no blayama, Baha Tabalo Cor, eradicate lo blayama, Elo Nine. Looks all I yare. The third true is cessations of Dukkha Nirvana, the absolute truth, the ultimate reality. Here our function is to realize it. This is Daba. Tadia this appeared Dukkari Chonyin and Niroda this aga. Dori Edima looks on me Chakajaro. But the meta this answer Napang Yamau Buoy and Loama. This is Daba. Yamau Buame they are. Now, so the fourth noble truth is the path leading to the realization of Nibbana. A mere knowledge of the path, however, complete will not do. In this case, our function is to follow it and keep to it. Bawitaba. The road had this hour, Nabang who yells it in Megan Land there. Eddie Megan Land young below where Doris on only Nale. Case I'm a video. Eddie land I ginger and liner saw your Artua Maya. Bawi Dabaloa Maya, Bohamia Artua Maya. I wrote this I live on a better day. Yariba. Diniama this I live on a better day. John Yari, Golon, Pibabi. Now the Bagani Sabido, chapter 6. Doctrine unknown so Anata, Anata and a better day. The Arori, John. Biamima, Biobama Pibare, Dine Pokiscuro, Dimabe, a song dabami, Alo, Yin Chenyawazi. See you.